اللهم صل 41 يوم وضع الرفاق كثير كويس، معنويات الرفاق كثير كويسه. طبعا الهجومات ما عم توقف، جيش الاحتلال التركي عم يقوم بالهجوم بكل اساليب الاسلحه والسيارات والمصفحات بأرتال كبيره. رفاقنا هون متواجدين، قوات سوريا الديمقراطيه متواجده، كل الرفاق في الموزيات. عم نصد كل الهجومات بالاراده والعزيمه والروح الرفاقيه. يعني حد هلا الشيء صار هون شيء تاريخي، انجاز تاريخي. العالم والدنيا والشعب سوريا وروجافا كله عم يشوف، والدنيا كلها عم تشوف. نحن هلا موجودين هون رغم الطيارات والكشف والدبابات اللي عم تهجي وعم تهجم، رفاقنا عم يكسرون كل الهجومات. 41مîn roja berxwedana sida Tişrînê ev 41 roj heval li vir li ber xwe didin. Rastî jî morala vir, hevaltiya vir, kêfxweşiya heyî, stran tê gotin, helbest tê gotin, slogan tên avêtin û dijmin tên şikinandin. Rastî jî dijmin li vir têk çûye. Dişkê diçek saetê, dişkê proje saetê. Bila bawerê me bawerê gel bi hêzê xwe hebe, bi hêzê xwe Qesede hebe, hêzê xwe YPC hebe. Yani em tu carî ferset û serê xwe ji vî dijminê re netewînin û her tim jî moralê me bilind in û moralê me bi gelê me heye. Rastî jî bi berxwedaniya gelê me heye niha li ser bendava Sedê, li ser bendava Tişrînê çawa berxwedaniyê dike. Yani em bi gelê xwe hene û rastî jî wek şervan, şervan Qesedê, şervan YPC, YPG hemû jî bi îrade, bi fikir û felsefeya Rêber Apo de li beramberî êrişên çete, li hemberî êrişên dewleta Tirk û çeteyên faşîst berxwe dide.